no hambai. Chwng 2025 no yakarwi tabuk 2026 o yapri rikha, tini khe salnwi. Aboni bagwi bishes khe chini media rokno, aboni bisingo chini Kokborok channel rokno belai kheno hambai ma rwo. Chini ADC Sikha Doptor ni wngwi. Tini norokno marik mankha omo je norok jotono saima, norok bo jotono buktubugi je wng ek sapta romboi Tripura soho Uttor Purbanchal mane Bharatborsho no tabuk to kwchangmani mol. Jebabe kwchang kha, mane jebabe thanda wngkha, semarokni tulonai taklai belai kheno kwchangmani bango. Aboni bagwi ADC amchaio tabuk total 1601 je school tongmani, abo wngkha jotoni sai remote elaka tai kwrwi elaka hwnwi chwng saimano. Belai kheno hachwk haparo chini borok tongjabaio. Borokni chwrairok no school o rohornani ba jara student rok school phainani mo kwchangmani jorao borok mutei sombob ya. Aboni bagwi chini borok gwnang CEM bai bini ekta permission nango chini head. Tai chini joto IS rok bai tini chwng meeting. Chini meeting o Mission 3 oro je chwng je pilot project meeting o jokhon jotono phaibai kha, chini 30 ta IS rok borokni bo ekui boktwibo, ontoto sir, ontoto o ek sapta jabot bondo toni kheno belai kheno hamnai. Karon guardian rok school o thangwi nai onurod khai tongbai kha. Aboni bagwi chwng ADC government, prosason, chwng siddhanto nakha je bwskangni third, orthat khwna, January talni khwna wngkha 3 tarik. Khwnani simi bwskangni 13 tarik jora, 10 din. Aboni pore khe to hangrai. Taibo kwchangma bari mano, weather ni je report onusare taibo kwchangma somona bisi. Aboni bagwi chwng ADC kortripokho je joto school chini ADC ni chwng bondo narwkha. Aro jaga tai kok tongo je school o chini board ni exam choli tongo. Board ni exam mane bwskango romdi 10 rokni, 9 rokni ba 7 rokni, abo khe board. Jemon chini Khumpui, Khumpui bade bo chini je Dolai North, hwnkhe chini Unakoti rogo chini SB school rok tongo, 6 to 8. Aro rogo jodi porikha choli tongkha khe abo continue wngnai, porikha cholinai. Aboni bagwi jottoni kokno khwnawi, jottoni dukhono bujiwino chwng ADC rok bwskangni 3 tarikni simi, khwnani simi 13 tarik jora chwng apatoto chwng school bondo ghosona khai rijak kha, as a ang EM education hisabe. Hambai. O, sir, hwnkhe oro Chini khe abo cholinai, board exam khe cholinai. CBSE ni pangtung, TBSE ni pangtung, board jodi exam choli tongkha khe, abo khe continue abo cholinai. Hwnkhe school rokni haino try rok ama hai khe exam cholinai, abo khe Abo to aswk jhamela ya. Tobo o chikon rok, nini pre-nursery, nursery theke nini 1 to 5, aborok to kono school tao porjonto chini thani go kwrwi. Hostel rok khe bahai wngnai sa? Hostel o tonijaknai. Hostel ni kunu nogo thangnani ama hai kwrwi. Chwng hostel to aro to class wng le. Osusto rok wngkha ba kunu bipod osubida wngkha khe to kunu osubida kwrwi. Ar hangrai ni to chwng sob somoi no kisu holiday mankha khe hangrai to joto ni nogo no hangrai khaio. Hangrai ni to chwng ma rwnai. Salsa salnwi ni bagwi phano jara thana muchungnai chwng rwnai, thana muchungya chwng dar tonnai. Aboni bagwi kunu osubida wnglak. Abo chwng jotono teisa chwng PUT rok bai salaina abo teisa chwng salaijaknai kha. ADC close khainai. Aro tei kunu sondeho kwrwi. Rajya sorkar theke kunu abo hai bata rok da man? Rajya sorkar no to onek guardian rok onurodh khaikha. Kwbangma lekha likhi nukha, social media bo nukha. Je ontoto pokhe o sapta kaisa phano bondo toni thung, jotoni ekta arji. Chwrai chikon chikon rokno, aswk chwrai chwrai rokno je tabuk school o rohornani abo khub kothin. Ang Ang saimama mote kwbangma private school rok, private school rokbo kintu o yapri ma romkha, borokbo suti gusuna ma khaikha due to otirikto chini kwchangmani bagwi. Sir, tei kaisa swngno nwng ta private ni. Tabuk twrwk twrwk chwng private school ni joto list, aroni teacher strength, student strength chwng tabuk twrwk twrwk collection khai tongo. Ebong government ni guideline jodi borok fulfill khaiya khai, hoito chwng ADC kotripokho bo chwng bono action nai mano. Haita. Yabon action nai mano. Bo submit khaikha. Bo IS o koita private school tong, bahai choli tong, bini fees ni obostha bahai. Aborokbo chwng jotono motamuti tini salaikha. O beparo chwng onurodh khainai, jehetu chwrairokni uansugwi hai ta khaithung Ishwar, kuno dhoroner kwchangwi accident, onek jaga chwng nukho accident wngo chwrairok. Mane aswk khe kwchango tei kho, abo jeno khaiya twi. Sudu porasuna no china khai khe wngla bongni saisto digi bo chwng china ma khainai na. Saisto se hamya wngkha, aro kulum kwsa kongrai wngwi nai pneumonia rok manjagwi tongkha hwnkhe, aphuru aboni khorok sabo rwnai ba, abo ki aroni teacher rok ba aroni school kortripokho de rwnai ba, kwbangma chwrairok tabuk kulum kwsa wngwi tongo. Hwnkhe sir, nongni ADC area ni bagwi kwbangma school kotor kotor private tongo, Montfort haiya khe. Twi, jokhon social media twi jokhon nuknai je hai hai ni karone mwtwi mwtwi wngkha, kwbangma borok hambai rwnai chwngno, kwbangma guardian rok chwngno hambai rwnai. State government o bo guardian rok pressure nai tabuk. ADC se khai mankhe no khe tang khai miyang nai. O kok ta.